Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue sur Piment TV, bienvenue dans la zone océan Indien, bienvenue dans cette émission consacrée des artistes, des artistes qui nous viennent de partout, hein. L'émission s'appelle Koz pou nou, et pou kozé, nou sa kozé dans cette émission. Parce que l'artiste que l'on reçoit aujourd'hui, c'est un jeune marmay, comme il dit, il vient de Saint-Pierre, là-bas. Il dit pas Saint-Pierre, hein, il dit Saint-Pierre, hein, comme ça, Grand Bois. Petit quartier charmant là-bas, Grand Bois, là-bas, hein. Et lui, il appelle TGM Stein. Koman i lé, TGM ? Lé la. Mi apèl aou TGM ? Oui. Hein, fé pans amoin in afèr. Pran pa mal solman, hein ? Oui. Fé pans amoin in afèr. Lontan, lavé, ti sava la boutik, ti domann in boutèy koka, hein ? Té di, ou té vé in gran modèl oubien in ti modèl ? Le gran modèl, TGM. Voilà. Ouais. Ou té vé in, donn amoin in GM, in gran modèl, hein ? Poukoi mèt out non TGM ? Parske tout demoun dan, anfin, tout demoun dan mon kartié té kri amoin TGM Style. TGM ? Oui. TGM ? Oui, té kri amoin zis TGM, apré ma razout le style a koté. Ah bon, dakor. É GM, poukoi ? Parske sé out non i komans konmsa ou koi ? Non, hein, sé zis mon bann kamarad la di sé sa i va amoin, ouais. Ah ouais, donk la shanj non konmsa, la di konmsa TGM. Parske sé pa TGM, hein, sé TGM. Oui. Voilà. Pi le style, a la fin, bon, la rajouté. Ouais, moin la rajouté. Ah bon, alor. Koman i ral in style. É voilà. É ou fé de la mizik laba, lot koté laba. Hein ? Oui. Ou shant in pé. Shant in pé. Hein. É ou shant koi kom mizik, di amoin ? Shant séga, raga, ouais, zouk. Zouk. Hein. In zouk love, in pé love. Ah bon ? Ouais. Hein ? É maloya, sa ou fé pa sa, ba ? Non. Hein. Mi vé éséyé. Hein. Pli tar, éséyé in ti pé, ouais, pli tar. Lé bon. Ok. É ou na dé troi dalon laba, dé troi kamarad lot koté laba avèk ou, na in kamarad i apèl Choupinou. Ouais. Sa dalon sa ? Oui. Hein, zot i fé la mizik ansanm osi in pé ? Défoi, défoi, i amenn amoin in ti pé marshé, koman gard in pé lé sèn, tousala. Ah ouais, ouais, ouais. É li ékri in pé pou ou, oubien li donn in ti kou d'min, li di konmsa, voilà, fé konmsa, fé pa konmsa, parske li na in bout tan dedan, li, non ? Oui, fé kan mèm lontan li lé dedan. Ah bon, alor, ékout, nou mèt in kou son morso, non ? Oui, la. Sinon, li va kriyé si ou vien isi, ou mèt pa son morso, hein, fo pa ékout anou son morso, hein ? Ah oui. Li na plizièr morso, li, solman ke li na in morso, la, li apèl Granmèr. Oui. Hein, sé in morso la bien marshé, sa, son morso la, hein ? An plis, sé in istoir vré. Ouais. Li la fé sa pou son granmèr, morso la. Ouais. Hein. É sa, sé in pé le janr de mizik k'ou ékout osi ? Oui, mi ékout plis bann shanson konmsa. Hein, hein. Bin, lé bon, bin, nou mèt sa alor. Lé bon. Ok, alor, lé parti avèk Choupinou Style, Granmèr. Pi nou retrouv apré. Mi pans La Rényon koné kisa mi lé. Choupinou Style, sé konba k'again, again. Rienk pou li sorti méshan. In zour, néna mon granpèr avan parti la di amoin in afèr. La di amoin lamour. La di mon ti zanfan, rapa ou sé in afèr li bèl. In zour, néna mon granpèr avan parti la di amoin in afèr. La di amoin lamour. La di mon ti zanfan, rapa ou sé in afèr li bèl. Sé in afèr lé bèl pou di, mé kan in foi li fine ariv dan ton vi, fo mèt dan ton tèt ke li dir pou sorti, mon ti zanfan. Oui, lamour, sé in afèr lé bèl pou di, mé kan in foi li fine ariv dan ton vi, fo mèt dan ton tèt ke li dir pou sorti, mon ti zanfan. In zour, néna mon granpèr avan parti la di amoin in afèr. La di amoin lamour. La di mon ti zanfan, rapa ou sé in afèr li bèl. In zour, néna mon granpèr avan parti la di amoin in afèr. La di amoin lamour. La di mon ti zanfan, rapa ou sé in afèr li bèl. la di amoin si lamour granpèr lé vré. Tout la soufrans mi pé gagné avèk sa, ou lavé rézon. Sé sa i apèl lamour. Mé zordi, mi voi sé tou la di amoin si lamour granpèr lé vré. Tout la soufrans mi pé gagné avèk sa, ou té di vré. Sé sa i apèl lamour. Sé sa ki apèl lamour, konm di mon granpèr. Mèm si ou sé in om, kan i sava bèl a ou plèr, out kèr la lé tris, out tèt lé pi zis. Ala le vré lamour lé dovan toi. Sé sa ki apèl lamour, konm di mon granpèr. Mèm si ou sé in om, kan i sava bèl a ou plèr, out kèr la lé tris, out tèt lé pi zis. Yeah. Je fais Ben, nou rovoila apré le morso de Choupinou Style, é nou toujour avèk TJM Style. I di, an kan i di vit, i di TJM Style. Non ? Oui. Hein. Ah bon, alor. Néna in pé i di vit, néna in pé i di lon. Hein. Mé néna in afèr mi konpran pa dan out non la, TJM. G avèk le M, sé poukoi ? Parske j'aime, sété, i pé ékrir G avèk in M ? Oui. Donk sé pa lé zinisial d'out non, rien du tout ? Non. Parske moin la té abitié ékri amoin koman ? TJM. Ouais. É out vré non, lé koman ? Ben, mon vré non, sé Jonathan. Ah, na rien a voir ? Oui. Ah bon, alor, ok, TJM Style. Ou di amoin konmsa osi, ou fé in pé tanbour ? Oui, tanbour malbar. Tanbour malbar. Hein, tout demoun Sin-Pièr i fé tanbour malbar. Ah oui. Hein, é ou vien fé in ti pé partou. Oui, in ti pé partou. Ou fé tanbour malbar konmsa, kan ou fé dan sérémoni mèm ? Moin, mi fé konm kan néna in ti fèt défoi. Ouais, ouais, ouais. Fèt du kartié, sa zoué in ti pé, si di anou vien. Ah bon ? É lé konpliké de fé tanbour malbar konmsa ? Non, pa tro. Hein, pa tro. I fo aprann, i fo aprann oubien sinon, kan ou fé in pé pèrkision, i fé tanbour malbar ? Bon, ou aprann in ti pé avan. Hein. É apré, le teknik i vien, i vien tousèl. Épi i fo konèt osi, parske néna in moun dovan, i donn la kadans, non ? Oui. Hein. Le chef, an fin de kont. I apèl ali koman, le chef ? Oui, le chef. Ah bon, alor. Donk, sé sa out instriman k'ou zoué, hein ? Tanbour, ou pèrkision, hein ? Rienk tanbour. Rienk tanbour, hein ? É apré, ou shant. Shant. Hein ? Ben, é shanté, ou di amoin konmsa ou fé zouk, ou di amoin konmsa ou fé séga, é ou di amoin konmsa ou fé raga. Oui. Kan moin la vi aou dèrnié foi la, pou moin, dan mon tèt, té fé rienk raga. Parske normalman, bann jenn marmay i fé bonpé raga, hein ? Ah oui. Hein, bonpé raga. Poukoi, dan sé troi tip de shanson ke mi vien sité la, zouk, séga, raga, lékèl ou préfèr, non ? Ben, mi préfèr plis le zouk, moin, parske le zouk i marsh plis. Le zouk i marsh plis ? Hein ? É le raga osi té marsh in ti pé plis pou moin. Hein, hein. É séga ? Séga la, mi pankor fé lansé. Ah. Mé normalman, i doi marshé. Ah bon, alor. É séga L ? Séga L ? Hein. Ah, ben sa, sé le séga i marsh. Sa, séga i marsh. Ah oui, sa, sé in shanson i marsh. Ah bon, néna in morso, lo dernié de sé gars-la, di amoin, mi èm bien. Oui. Hein ? Koz si moin. Lé bon. Mé nou mèt lo morso tout suit, néna la fine kal lo morso. Apré nou sa koz in pé si ou, lé bon ? Lé bon. Lé bon ? Lé bon. Nou lès sé gars-la koz si banna, apré nou koz si ou. Lé bon. Bin, lé bon. Alé, à tout de suite alor. Ça va bien, Antoine ? Ça va. Regarde ça, koman i marsh konmsa ? Mon Dieu, vo mié sava parske ma pa anvi pran avèk. Sé lé, li marsh pa bien, sa. Intérésan. Koz, koz si moin si ou vé, di di mal dan mon do. La lang, la lang na poin lo zo. Di, di ninport koi si moin, sa lé touzour lo mèm trin. Sa i fé mal, mal zot koko. Kan zot i voi amoin pasé, dan zot tèt sa i komans kozé. Zot mantalité sa i fé pa moin rir. Mon vi pou zot lé konm in shanson, zot i shant ali dan shemin. Moin lé konm zot refrin kotidien. Kan zot i voi amoin pasé, dan zot tèt sa i komans kozé. Zot mantalité sa i fé pa moin rir. Mon vi pou zot lé konm in shanson, zot i shant ali dan shemin. Moin lé konm zot refrin kotidien. Koz, koz si moin si ou vé, di di mal dan mon do. La lang, la lang na poin lo zo. Di, di ninport koi si moin, sa lé touzour lo mèm trin. Sa i fé mal, mal zot koko. Gran matin, i vèy amoin kan mi sort, é lo soir kan mi rant la kaz. Mèm shé moin, mi viv an sou-marin. Zot kotidien lé san intéré, tou lé zour la po okipé. Èske shé zot néna la propté ? Gran matin, i vèy amoin kan mi sort, é lo soir kan mi rant la kaz. Mèm shé moin, mi viv an sou-marin. Zot kotidien lé san intéré, tou lé zour la po okipé. Èske shé zot néna la propté ? Koz, koz si moin si ou vé, di di mal dan mon do. La lang, la lang na poin lo zo. Di, di ninport koi si moin, sa lé touzour lo mèm trin. Sa i fé mal, mal zot koko. Koz, koz si moin si ou vé, di di mal dan mon do. La lang, la lang na poin lo zo. Di, di ninport koi si moin, sa lé touzour lo mèm trin. Sa i fé mal, mal zot koko. Koz, koz si moin si ou vé, di di mal dan mon do. La lang, la lang na poin lo zo. Di, di ninport koi si moin, sa lé touzour lo mèm trin. Sa i fé mal, mal zot koko. Koz, koz si moin si ou vé, di di mal dan mon do. La lang, la lang na poin lo zo. Di, di ninport koi si moin, sa lé touzour lo mèm trin. Sa i fé mal, mal. Ébin voilà, apré sé Gaël, koz, koz si moin. Mintnan, mi sa koz si ou. Mi sa koz si ou, TJM Star, TJM Star. Dopi konbien d'tan dan la mizik konmsa ? Ébin, i fé kan mèm 3 an. 3 an, hein ? É avan, kan ou té in pé pli jenn, ou lavé léspoir de fèr de la mizik in zour, oubien sinon la ariv aou sa konmsa, na 3 an de sa ? Bon, an fin de kont, amoin, dan la kaz, té mèt la mizik, té mèt instrimantal. Mèm té shant dési, an fin de kont. Ouais. É apré, in zour, mon papa, mon momon la di amoin koman, bin, alé anrozistré pou gardé kosa i donn, fé tourn lo morso. Ouais. É donk, parti éséyé, parti anrozistré in raga avan. Koman la vi lo raga la marshé, bin, ma kontinié si in zouk apré. Hein, hein. Donk, aktièlman, ou na konbien morso la ? Bin la, pou linstan, nou na rienk dé. Dé. É dé morso sur lékèl ou na dé klip osi, hein ? Oui. Parske lo raga é lo zouk, Le zouk, nou vèra talèr a la fin de lémision, hein. Lé dé, ou la klipé tout de suit, hein. Oui. Bin, ou la poin CD ankor, pa d'album. Non. Ou pans in zour avoir lidé de fèr in album konmsa ? Oui. Hein. Donk, bann morso, néna ? Oui. Hein, ou na dé troi morso konmsa ? Non, pa ankor. Pa ankor ? Hein, konbien la, ou na inn, dé, pétèt troi ke mi koné ? Oui, troi. Hein, ou na troi ? Oui, mé la, na inn sa sorti, in dancehall. Hein. Avèk Daddy OG. Ah oui, ouais, ouais, ouais. Bann Daddy OG la, la sé bann dalon sa alor ? Oui. Hein, ah bon alor. É ou zoué pa okin instriman ke tanbour sakré ? Non, pa tanbour, ou zoué pa dan tanbour sakré, ou zoué tanbour malbar. Oui, malbar. Voilà, lé diféran parske tanbour sakré, sé avèk in bann kamarad de, koman i apèl ankor, mi retienn pi son non, mé an tou ka, sé dé group diféran sa, hein ? Oui, sé diféran. Sé diféran, hein ? Ah, ou zoué tanbour malbar, hein ? É apré, ou fé de la mizik, mé kan ou fé de la mizik konmsa, koman, kisa i fé zinstriman pou ou, parske si ou zoué pa la ? Bin, na bann kouzin. Bann i fé de la mizik, hein ? Oui. É donk, konmsa, ou ékri in morso, apré, ou di konmsa, voilà, apepré la tonalité, si zot sa rod le morso apré. Ouais. Hein, é défoi, ou trap in morso osi si internet. In riddim, koman i apèl ? Riddim. Hein. Non, bin, sa va dirèk mon prodiktèr. Anfin, kan mi shant, mi poz mon voi, apré, sé li. Kisa le prodiktèr, hein ? Mitrix. Mitrix ? Oui. Ah bon ? Hein, hein. Donk, li na koi ? Li na in ti studio, li na in gran studio, li na... Bin, li na in ti studio, trankil. É apré, li anrozistr anou, li fé plizièr zafèr, an fin de kont, li fé klip. Sé li mèm i fé lé klip tout alor ? Oui, sé li i fé tout pou moin, an fin de kont. Ah bon, alor, bin, lé gayar konmsa. Ah oui. Mé pou konmsa, i okip azot de A à Z la, i fé tout. Ah oui. Li anrozistr, i fé zot klip, é apré, lé dé morso, nou na lé dé klip la, koman aktièlman, lé koi ? Li lé si internet oubien li lé si Kanal Austral, bien antandi, oui, i pas. É lé pa ankor dan dé konpil, dé trik konmsa, non ? Non, pa ankor. Pa ankor, hein ? Dakor, alor, mé pétèt ke pli tar, sra dan in konpil. Ouais, pli tar. Hein, hein. É kosa i inspir aou dan la vi, dan bann morso, hein ? Bin, moin, mi plis love. Plis love ? Oui. Hein, donk sé pou sa... In gran lover, moin, an fin de kont. Sé pou sa k'ou préfèr zouk ? Ah oui. Hein, mé le séga osi, néna dé séga i gingn lové dési. Oui, le séga, koman i apèl sa, la, bann séga, séga love. Séga love ? Ouais. Voilà. Na zouk love, séga love, raga love, la poin. Si, raga love, néna. Néna osi raga love, mé la ? Oui. Ah bon, alor, moin té koné pa, moin. Hein. É donk, out bann morso k'ou ékri la, toultan, sé koi ? Sé an référans avèk in afèr la pasé shé ou ? An fin de kont, amoin, pou mon santiman, an fin de kont. Hein. Mi prouv la pèrsone ke mi èm. Ah bon ? É donk, ou ékri in morso konmsa ? Oui. Hein. É donk, lé troi morso néna, sé troi morso konmsa ? Oui. Hein. Dan lé troi, ou di mi èm. Ah oui. Ah bon, alor ? Ah, dakor, alor, lé gayar, alor, ok, alor. Bin, ékout, sak nou sa fé, sé ke nou va éséy zoué in morso, non ? Oui. Kèl morso nou vé nou zoué ansanm la, tout de suit ? Bin, de tout fason, nou na troi morso. Bin, nou zoué le séga. Hein, in séga ? Oui, nou zoué le séga. Ah bon, lé bon, alor, parske séga, mi èm sa, moin. Ouais. Zouk osi, raga osi, mé on diré pi tro mon az. Parske i fo in az pou fé raga. Ouais. Fo èt jenn. Bon. Non, in pé, i fo èt jenn, mé Hein. apré, ou koné. La pa tro bezoin. Ouais. Hein, lé bon. Séga, sé bon. Hein, séga, sé dan nout az, hein. Bon. Néna in dalon laba avèk nou osi a Malboro, ou koné ali ? Oui. Hein, ali i èm bien séga. Séga, maloya, tout sa la, hein. Parske ou voi, kan ou fine pas in sèrtin az la, séga la, maloya, sa i rovien. Parske sa, sé in tradision, sa. Hein, hein. Mé bon, é koman sa se fé pou fé séga konmsa, ou, parske ou té voulé mèt in pé anlèr la tradision kréol ? Bin ouais, mi té vé mèt in pé anlèr la tradision kréol, mélanz in ti pé, pa toultan rès su le mèm. Hein. Donk, mi té pou asiz konmsa in zour, mi té pou réfléshi in kou, mi di, tiens, séga osi pa mal sa, non ? Hein. Bin, apré ma téléfone Denis, Denis Fricot. Bin, li la donn amoin in ti koudmin pou ékri le séga. Ah ouais ? Donk, ou zoué dan la kour dé gran, la, avèk Denis Fricot é tout sa, la. Oui. Hein, é nou va pran le tan. Oui. Pou fé le morso, mé le morso osi i apèl Nou va pran le tan, la. Oui. É donk, kisa la ékri sa, Denis, oubien ? Sa, sé moin mèm. Apré, sé Denis i retravay le tèks, an fèt. Ouais, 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 ouais. Dakor. Modifié in ti pé. Ouais, bin, lé bon, alor, ok. Bon, bin, sak mi fé, sé ke mi pran in gitar, néna in paké té la, mi koné pa lékèl. Bon, trap gitar. Hein, ma trap in gitar, Richard, donn aou in mikro. Hein, épi apré, nou la fé le ti morso, séga, Nou va pran le tan. Lé bon. Hein ? Lé bon, alor, ok. É i parl koi dan se morso-la ? Bin, an fin de kont, i parl in tantine. Bin, mi di, vien avèk moin, an fin de kont. Ah, bon. É nou va pran le tan. Lé bon, alor. Ok. Bon, bin, moin, mi pran lo tan pran mon gitar, apré nou sava, alor. Lé bon ? Lé bon ? Ok, alé, lé parti avèk in live ke nou sa fé avèk Tijen Style. Nou va pran lo tan, oui. Alé, tout de suite. Ayo mama, ayo papa, moin lé kontan shant mon séga, séga la. Ayo mama, ayo papa, moin lé kontan dans mon séga, séga la. Té ka fine vien san moin, nou va alé dousman sur le mèm shomin, nou va pran le tan, nou va pran le tan. Oté Kafrine, alé vien san moin, nou va alé dousman, nou va pran le tan, nou va pran le tan. Fo mi mont ali mon bann santiman, fo li vien avèk moin, nou va alé tout dousman. Fo mi mont ali mon bann santiman, fo li vien avèk moin, nou va alé tout dousman. Té Kafrine vien san moin, nou va alé dousman sur le mèm shomin, nou va pran le tan, nou va pran le tan. Oté Kafrine, alé vien san moin, nou va alé dousman, nou va pran le tan, nou va pran le tan. Ébin, nou rovoila apré le ti morso ke nou la fé la, nou va pran le tan, in, in ti séga. É la, moin, ma fé ali koman, tro vit oubien pa asé vit la, oubien... Ah, té bon, té bon, parske sété pa in ti séga love, sa, o dépar, non ? Oui. In ti séga love. Mé koman osi, mi èm. La, konmsa osi, ah, nou la parti in ti pé tro vit, pétèt. Mé kom mi koné pa le morso, donk sé pou sa, in. Té bon kanmèm, oui. Troi morso ke nou néna la, alor, in zouk, in raga, épi in séga la, alor. Oui. In. É apré, néna dancehall, i sort apré, an fin de kont. Ouais, ouais, ouais. É ou ékri dot, ou fé dot morso aktièlman ? Oui, mi fé dot, mi ékri touzour. Ouais, ouais, in. É ou pans in zour fé in CD, in album, in trik konmsa ? Oui, mi pans in zour fé in album. In. De tout fason, avèk le prodiktèr, lé posib, tout lé posib. Oui. In ? Nou lans in ti mésaz la, prodiktèr. Lé bon. Lé bon, alor, ok, alor. Si la bezoin aou, koman i fé aou, koman i fé pou konèt aou ? Bin, zot i kontakt amoin sur Facebook, soi mon niméro, 06 92 55 83 93. Dakor. Épi le Facebook, sé Timalba Katan. Timalba Katan ? Oui. Ah bon, alor. Sé pa TGM, in, sé Timalba. Oui. Lé bon, alor, ok. TGM Style, sé zis le paz ofisièl, an fin de kont. Ah bon ? Le paz d'artis. Paz d'artis. Ouais. In, épi out kont Facebook, Timalba Katan. Katan. Lé bon ? Lé bon. Ok, alor. Bon, bin, ékout, bon retour à Grand Bois laba, alor, in. Mèrsi. Mèrsi bien d'èt venu zordi avèk nou, in, à Saint-André laba. Ou la pran le bis dopi Saint-Pierre pou vni isi ? Oui. Ou la pran in bis dopi Saint-Pierre pou ariv ziska Saint-Denis, pi apré dopi Saint-Denis, in ot bis pou ariv ziska Saint-André. Oui. Voilà. Bin, lé gayar, alor, konmsa. Zis pou ni oir Kanal Austral. Bin voilà. Donk, i vé dir ke i vé bien shanté mèm, alor. Oui, i vé avansé dan la mizik. I vé avansé, in. Bin, lé bon, alor. Épi, ou néna in ti remèrsiman a fèr, tout demoun i donn in ti kou d'min, i rann aou sèrvis, la, tazantan, la. Oui, bin. Profit, ouais, an télé, néna in kaméra la. Oui, bin, mi remèrsi dabor Kanal Austral. Remèrsi la fami, mé paran, ki la pous amoin dan la mizik. É apré, remèrsi prodiktèr osi, Mitrix. Ouais. É apré, voilà. Voilà, épi in bonpé d'moun ou la pa sité, la, tousa, la, oui. Si, épi i antann, oh, eskiz aou, in ? Ouais, eskiz amoin. Parske la, défoi, la, in ti pé, émi, ou gingn pa rotien tout. Oui, lé gars pa rotien tout. Voilà, alor, bin, ok, alor. Mé trè bien, alor, ékout, nou fini la-dsi avèk out klip, sé le zouk, la. Alor, out zouk, la, koman i apèl le tit, le... Mon kèr va bat rienk pou. Dakor, alor. Bin, bon, nou mèt sa, alor. Lé bon. Lé bon ? Lé bon. Épi apré, nou retrouv la proshèn foi. Lé bon. Lé bon, alor. Mèrsi bien. É bon retour dan le sud. Mèrsi, orevoir. Lé bon. Bin, nou osi, nou retrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision de Koz pou nou sur Kanal Austral, sur Piment TV, bien entendu. Allez, à bientôt. zoli mamzèl. Ou lé vréman tro bèl. Pran mon min é alé dansé, mi va amenn aou dan lé zétoil, ou fé plane amoin, avèk ou mi vé fé mon vi. Oui, oui, pran ma min, ma prinsès. Rapèl lo promié foi nou la vi anou, mon lamour sera touzour for pou ou. Mon kèr va bat rienk pou ou, non pa pou in ot. Love, love, love. Non pa pou in ot. Love, love. Ou lé tout pou moin, non mi vé pa in ot. Parske ou i donn amoin la fors. Vien ansanm moin, mi va amenn aou sir lé zétoil, mon zoli mamzèl, ou lé vréman sharman. Vréman sharman. Mi nana lo love, mi nana lo love, mon zoli mamzèl, James Style. Mon zoli mamzèl, ou lé vréman tro bèl. Pran mon min é alé dansé, mi va amenn aou dan lé zétoil, ou fé plane amoin, avèk ou mi vé fé mon vi. Mon zoli mamzèl, ou lé vréman tro bèl. Oui, oui, pran ma min, ma prinsès. Rapèl lo promié foi nou la vi anou, mon lamour sera touzour for pou ou. Mon kèr va bat rienk pou ou, non pa pou in ot.